Kwrak salni hor kuthugo kaibrwi buma pekhak rwmani patimung Sekarpur cha bagan amchaio. Patimungno tei amchai gwnangwi lukurok sundru laijak. Buma pekhak rijakha Bikram Nagar Tohsil Tangnok ganani Subonkar Debni nokhlao kaisa, bini nok ari bai kisa chali kaisa. Tei Sekarkot New Market tei motor stand o kainwi buma pekhak rijakha. Buma pekhakmani khorang 4 eba 5 kimi hachal jora romwi khwna horkha hwnwi saimankha amchaini lukurokni khuktwi. Mungsa deramung eba kotor patimungni koktwma kwrwi. Bwskango Osa mwtai sampajak club club o Osa mwtaini mandop tangjagwi tongo. Abo bai amchai ganani club bobo borok kwbangma kuthum laijak wngma bai buma pekhakmani khorang khwnamani yagulono club o kuthum laijak lukurok patima thaio thangwi nailaikha. Hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb o Bishalgarhni Ganesh Puja mandop phiyogwi Agartala phai tongmani jorao patimao kwchakha. Aboni yagulo bini malkhung bathak rwui patimungno cherwi naikha kwcham montri okra. Aboni yagulono Poschim Hangkorni police super no koktwng nohorjakha. Patimungno kitingwi tungphla laiwi amchaini lukurok lahar bo kasulaikha. Patimungni koktwng manmani logi logino patima thaio Poschim Hangkorni police super, Amtoli SDPO, Amtoli thanani OC no khobwi kwbangma police tangphangrok patima thaio sogwikha. Tei lahar kasuma bo rosajakha. Tei buma pekhakmani hai bo naikolwi naikha police. Huijak koktwmani bisingtwi buma pekhak thani kwcham TSR ni sengkrak Mithun mungwi khoroksani phasing yasi surjakha. Phiya tabukbo patimungo yak tongnaino naitukjak naimwthang. 10:30টা মোটামুটি বাজে। তখন আমরা খাওয়া দাওয়া করে বিছনাতে মোটামুটি শুইতে আমি যাবো এমন সময় এর আগে দুইটা আওয়াজ হয়েছে, বিকট শব্দ হয়েছে। এর ধরেন 15-20 সেকেন্ড পরে হঠাৎ করে আমার বাড়ির পাশে একটা শব্দ হইলো, বিকট শব্দ। তো শব্দ হওয়ার পরে 10 সেকেন্ড পরে আমরা ঘর থেকে খুলে বেরিয়েছি, দেখি ঘর মানে পুরা বাড়ি ধুমায় পুরা অন্ধ করে গেছে। এরপর দেখি আমরা গেট টেট পুরা ভাঙ্গা টিন করে রাস্তা থেকে বাইরে পড়ছে, মানে সামনের থেকে। এতটুকু। কে বা কারা মারছে সেটা তো আচ্ছা, মানে কি ইয়ে হইছে? মানে প্রবলেম কিতা হইছে? মানে কিতা মারছে? ওই মনে হয় বুমই মারছে না, তারপর টিন তো খুললে যাওয়ার কথা না, ও গেটের টিন টিন খুললে একবার আয় পড়ছে। তারপরে কি বুমের কোনো স্মেল? হ্যাঁ, এবারে প্রচন্ড গন্ধ বেরিয়েছে, বারুদের গন্ধ বেরিয়েছে। এর সঙ্গে সঙ্গে বেরিয়েছে, এবারে ক্লাবের গুলো সব পাইছে, এসে অনেকক্ষণ রাস্তা অবরোধ আছিল। এবারে পাশাপাশি কিছুক্ষণ পরে বিপ্লব দেব আইছে, এসে ওই যে অন the স্পটে বিপ্লব বাবু আইছিল, আগে এক্স সিএম। এরপরে আমতলী থানার পশ্চিম থানার পুলিশ টুলিশ আইছে। তো এরে যে করছে বা কারা করছে সেটা তো আমরা দেখতে পাচ্ছি না কারা করছে। কয় জায়গাতে মারছে? তিন চার জায়গাতে মারছে। নিউ মার্কেট মারছে, আমার বাড়ির পাশে একজন এখানে মারছে। এটা কোন জায়গা? এটা হচ্ছে শেখেরকোট তহসিল কাছে। আচ্ছা, আপনার নাম? দীপঙ্কর দে। হ্যাঁ, এটা কোন থানার আন্ডারে? এটা আমতলী থানার আন্ডারে।